Le petit chaperon rouge. Il était une fois une petite fille qui vivait avec sa mère au bord de la forêt. Dès qu'elle sortait de la maison, la fillette enfilait le petit chaperon rouge que sa grand-mère lui avait cousu. C'est pourquoi tout le monde l'appelait le petit chaperon rouge. Un jour, comme on s'apprêtait à fêter le nouvel an qui arrivait, le petit chaperon rouge vint trouver sa mère dans la cuisine. « Maman, je suis si contente! C'est le réveillon! Est-ce que Mère Grand vient le fêter avec nous? » Ta grand-mère est malade. Je ne pense pas qu'elle pourra venir. Je suis justement en train de lui faire des biscuits. Est-ce que je peux les lui apporter chez elle alors? Non, ma chérie, il fait trop froid. Reste ici bien au chaud, je vais y aller, moi. Et je vais lui préparer quelques herbes pour l'aider à guérir le plus vite possible. Oh maman, s'il te plaît, tu as déjà tellement de choses à faire. Laisse-moi y aller, je ferai vite. Bon, d'accord, mais couvre-toi bien. Le petit chaperon rouge enfila ses bottes et sa cape, prit le panier que sa mère avait préparé et se mit en route. Ne t'écarte pas du chemin et rentre avant la tombée de la nuit. Oui, maman. Il faisait très froid dehors. La forêt était couverte de neige. Le petit chaperon rouge continuait gaiement sa route vers la maison de sa grand-mère. Au fond des bois, vivait un jeune chasseur. Il suivait la trace d'un vilain loup qui entrait dans les maisons des villageois pour leur voler leur nourriture. Je ne pensais pas que je devrais passer ma journée du réveillon tout seul dans les bois. Mais aujourd'hui, je vais enfin t'attraper, vilain loup. Comme ça, tout le monde pourra démarrer cette nouvelle année tranquillement. Après avoir semé la terreur dans le village, le loup errait dans la forêt à la recherche d'une proie. Je déteste quand il neige. On ne trouve plus rien à se mettre sous la dent. Pendant ce temps, alors que le petit chaperon rouge continuait son chemin, elle croisa une toute jeune biche dans les bois. Le pauvre petit animal tremblait de froid. « Pauvre petite biche, tu as l'air toute gelée. » Le petit chaperon rouge voulut s'approcher de la biche pour l'aider. Mais en voyant la fillette, la biche prit peur et s'enfuit à travers la forêt. « Non, attends, ne t'enfuis pas, je ne vais pas te faire de mal. Je veux juste t'aider, n'aie pas peur. » Le petit chaperon rouge s'élança à la poursuite de la biche. Mais malgré sa petite taille, la biche était déjà très rapide et elle finit par disparaître. Le petit chaperon rouge continua sa course un moment, mais dut finalement se résoudre à renoncer. Elle regarda autour d'elle et se rendit compte qu'elle s'était enfoncée très loin au cœur de la forêt. Elle se trouvait à un endroit où elle n'était jamais allée. La neige recouvrait tout, y compris les chemins, et elle ne savait plus où elle était. Elle essaya de rebrousser chemin en suivant ses traces de pas, mais la neige qui continuait de tomber effaça rapidement ses empreintes. Désespéré et perdu, le petit chaperon rouge se mit à pleurer. Qu'est-ce que je vais faire? Au secours! Il y a quelqu'un? Aidez-moi! Est-ce que quelqu'un m'entend? Je vous en prie! Quelqu'un finit en effet par l'entendre, mais il s'agissait malheureusement du vilain loup. À l'aide! Est-ce que quelqu'un m'entend? S'il vous plaît! Le loup se mit en route en direction de la voix et découvrit bientôt le petit chaperon rouge. Doucement, pour ne pas l'effrayer, il s'approcha d'elle. En voyant le grand loup devant elle, la petite fille fut prise de panique et se mit à crier. « À l'aide! Le loup est là! Aidez-moi! Je vous en prie, au secours! » Et chut, doucement. Ne crie pas. Allons. Je ne te ferai aucun mal. Je suis venu t'aider. Rassuré par ces paroles, le petit chaperon rouge arrêta de crier. Bien. Maintenant, dis-moi, qu'est-ce qu'une fillette comme toi fait toute seule dans la forêt? Je voulais apporter des biscuits à ma grand-mère, mais je me suis perdue. Ah!
Mais aucun être humain ne vit par ici. Alors, de quel côté habite ta grand-mère? Eh bien... Le petit chaperon rouge ne voulait pas dire au loup où sa grand-mère vivait. Elle n'avait pas vraiment confiance en lui. D'ici, je ne saurais pas vous l'expliquer, mais si vous me ramenez sur le chemin principal, je suis sûre de pouvoir retrouver ma route. Très bien. Alors suis-moi, je vais t'accompagner. Le loup se mit en route et le petit chaperon rouge le suivit à travers la forêt. Mais le vilain loup avait élaboré un plan pour la piéger. Quand elle sera sur le chemin principal, cette petite m'indiquera la maison de sa grand-mère. Je commencerai par manger la fillette, puis j'irai croquer la mère grand. Voilà ce que j'appelle un festin de réveillon. Le loup et le petit chaperon rouge marchèrent encore un peu, puis arrivèrent sur le chemin principal. Et voilà, nous y sommes. Tu te rappelles comment aller chez ta grand-mère maintenant? Tout ce que le petit chaperon rouge voulait, c'était se débarrasser au plus vite du loup et filer chez sa grand-mère. Oui, merci. D'ici, je vais y arriver. De toute façon, ce n'est pas très loin. C'est la petite maison rouge, juste au bout de la forêt. Le petit chaperon rouge se rendit compte qu'elle avait parlé trop vite. Mais il était trop tard. Vraiment? Le loup ouvrit la bouche, s'approcha de la fillette. Mais au même moment, il entendit des coups de feu éclater tout près et s'enfuit en courant. Le petit chaperon rouge était soulagé. Elle se remit rapidement en route pour aller chez sa grand-mère. De son côté, le chasseur était toujours sur la piste du loup. Il remarqua les empreintes de l'animal dans la neige. Je sais que tu n'es pas loin. Je vais te trouver. Après ces mésaventures, le petit chaperon rouge arriva enfin chez sa grand-mère. Elle frappa à la porte et entendit la voix de la vieille femme qui lui répondait. « Entre, mon enfant. La porte est ouverte. » En entendant la voix de sa grand-mère, la fillette fut un peu surprise. Cette voix ne ressemble pas à celle de Mère Grand. Elle a sûrement mal à la gorge à cause de sa maladie. Le petit chaperon rouge poussa la porte et entra. Tous les rideaux étaient fermés. Dans l'obscurité, elle aperçut sa grand-mère qui était couchée dans son lit, blottie sous sa couverture. Comme c'est gentil d'être venu. Qu'est-ce que tu m'apportes là dans ton panier? De bons biscuits que maman a préparés pour toi. Elle m'a dit que tu ne pourrais pas venir pour le réveillon, alors j'ai voulu te rendre visite. Tu as bien fait, ma petite. Approche-toi un peu que je te vois mieux. Il fait si sombre par ici. Le petit chaperon rouge s'approcha du lit de sa grand-mère. Mais elle avait un étrange pressentiment. Viens plus près, ma chérie. Encore un peu plus près. Le petit chaperon rouge n'était plus qu'à un pas du lit de sa grand-mère. Celle-ci lui paraissait étrangement changée. Mère Grand, dis-moi pourquoi as-tu de si grandes oreilles? C'est pour mieux t'entendre, mon enfant. Pourquoi as-tu de si grands yeux? Ça, c'est pour mieux te voir, mon enfant. Mais Mère Grand, pourquoi as-tu de si grands bras? Voyons, c'est pour mieux te prendre dans mes bras, mon enfant. Et pourquoi as-tu de si grandes dents? Ça, c'est pour mieux te manger, mon enfant. Ah! Soudain, le loup bondit hors du lit et se jeta sur le petit chaperon rouge. Inutile de crier. Tu ne m'échapperas pas. Le petit chaperon rouge sortit de la maison et s'enfuit en courant. Mais le loup était plus rapide et commençait à la rattraper. Au moment où il s'apprêtait à se jeter sur elle, il sentit quelque chose qui le retenait. Et tout à coup, il se retrouva prisonnier d'un filet suspendu à un arbre. Le petit chaperon rouge se retourna
et vit que le loup était pris au piège. Elle revint sur ses pas et s'approcha de lui. « Parle, méchant loup! Où est ma grand-mère? Qu'est-ce que tu as fait d'elle? Dis-le-moi !» Il n'a rien pu lui faire, rassure-toi. En entendant la voix, le petit chaperon rouge se retourna et vit le chasseur qui s'avançait vers elle. Ta grand-mère va bien. Elle est chez moi. Quand j'ai entendu dire qu'elle était malade, je l'ai ramenée pour la mettre en sécurité. Et j'ai préparé ce piège pour capturer ce vilain loup. Heureusement, on l'a attrapé à temps. Méchant loup, d'abord il est entré chez ma grand-mère, puis il a enfilé ses vêtements pour me piéger. Mais j'ai tout de suite vu qu'il y avait quelque chose de bizarre. Viens, allons retrouver ta grand-mère. Quant à lui, il peut bien passer son réveillon ici. Je m'occuperai de lui demain. Le chasseur et le petit chaperon rouge se mirent en route vers la cabane où se trouvait la grand-mère. Resté seul dans son filet, le loup appela en vain. « Hé, attendez! Ne m'abandonnez pas ici tout seul !» La nuit allait bientôt tomber. Le petit chaperon rouge, la grand-mère et le chasseur arrivèrent chez la fillette. Inquiète, sa maman l'attendait devant la maison. Quand elle vit sa fille, elle s'avança vers elle, soulagée. « Ma petite fille, mais où étais-tu passée? Maman, tu es là? Mais qu'est-ce qu'il s'est passé? Je vais tout te raconter, maman. Mais je dois d'abord m'excuser, je crois. Je ne t'ai pas obéi, je me suis écartée du chemin dans la forêt. Tu ne devineras jamais ce qui m'est arrivé. Plus jamais je ne te désobéirai, je te le promets. » Le petit chaperon rouge, sa mère, sa grand-mère et le chasseur passèrent la soirée ensemble, à manger et à danser pour fêter l'arrivée de la nouvelle année. Quant au vilain loup, ce fut le pire réveillon qu'il ait jamais passé. S'en allant à la guerre, disait au revoir à ses petits enfants, traînant ses pieds dans la poussière, il s'en allait combattre les éléphants. Allez croc-croc-cro, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Allez croc-croc-cro, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Il fredonnait une marche militaire dont il mâchait les mots à grosses dents. Quand il ouvrait la gueule tout entière, on croyait voir ses ennemis dedans. Allez croc-croc-cro, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Allez croc-croc-cro, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Un éléphant parut et sur la terre se prépara ce combat de géants. Mais près de là coulait une rivière, le crocodile s'y jeta subitement. Allez croc-croc-cro, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Allez croc-croc-cro, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus.
en se cognant la tête sur le tapis. Maman appela le docteur et le docteur dit: plus de singes sautant sur le lit. Quatre petits singes sautant sur le lit, en se cognant la tête sur le tapis. Maman appela le docteur et le docteur dit: plus de singes sautant sur le lit. Trois petits singes sautant sur le lit, en se cognant la tête sur le tapis. Maman appela le docteur et le docteur dit: plus de singes sautant sur le lit. Deux petits singes sautant sur le lit, en se cognant la tête sur le tapis. Maman appela le docteur et le docteur dit: plus de singes sautant sur le lit. Un petit singe sautant sur le lit, en se cognant la tête sur le tapis. Maman appela le docteur et le docteur dit: plus de singes sautant sur le lit. Mathurin, I-A-I-A-O, y a des centaines de vaches, I-A-I-A-O. Y a des meufs par-ci, y a des meufs par-là, y a des me, y a des me, y a des me dans la ferme à Mathurin, chacun son refrain. Dans la ferme à Mathurin, I-A-I-A-O, y a des centaines de canards, I-A-I-A-O. Y a des coins par-ci, y a des coins par-là, y a des coins, y a des coins, y a des coins, coins dans la ferme à Mathurin, chacun son refrain. Dans la ferme à Mathurin, I-A-I-A-O, y a des centaines de chevaux, I-A-I-A-O. Y a des i par-ci, y a des i par-là, y a des i, y a des i, y a des i dans la ferme à Mathurin, chacun son refrain. Dans la ferme à Mathurin, I-A-I-A-O, y a des centaines de moutons, I-A-I-A-O. Y a des baies par-ci, y a des baies par-là, y a des baies, y a des baies, y a des baies dans la ferme à Mathurin, chacun son refrain. Dans la ferme à Mathurin, I-A-I-A-O, y a des centaines de chiens, I-A-I-A-O. Y a des oufs par-ci, y a des oufs par-là, y a des wouf, y a des wouf, y a des wouf, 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 wouf dans la ferme à Mathurin, chacun son refrain. Au feu les pompiers, v'là la maison qui brûle. Au feu les pompiers, v'là la maison brûlée. C'est pas moi qui l'ai brûlée, c'est la cantinière. C'est pas moi qui l'ai brûlée, c'est le cantinier. Au feu les pompiers, v'là la maison qui brûle. Au feu les pompiers, v'là la maison brûlée.